Hola amigos y amigas, soy Aliwa Pazmiño de Quichuashun con la información en Quichua para sucesos. Quinchuquimanda Cabildo Comunitario Shugungushkamanda Villachin. Ujan Chinapi Kutin Yanka y Callarin. Guaranga Pichapacha Pruebacunata Punjan Punjan Ministerio de Salud Ruragrin. Huachapunjapi Inti Punjapipash Otavalupi Hatuna Ukukuna Vichashka Kagrin. Atuntakimanda Kotakachiman Ringapa Ñan Vicharin. Quinchuquipi shugungushkatian, Quinchuquimanda Cabildo mishu villaita yukchirka, rixichingapa tukuykunaman imashinata kan chay ungushkamanda. Paika Guayaquilmanda mishamushka, chunga ishkay puncha ñami hambi wasipi kan. Paymi shuk raymipi kashka 14 de marzopi shinapash mayhankuna paywan kashkakunaka mana ima síntomas charinju nishka Ministerio de Salud. Shinapash mayhankuna paywan kimiria kashkakunaka ñami hambikuna policía rikunajun, aislamiento domiciliariopi kachun nirka. Ujanmi Chinamanda llaqta, chungashu hunu runakunami kawsan, chaypimi kallarirka kay añaw llawto coronavirus unguyka. Chaypimi tukuyta bicharka unguyta harkangapa, ishkay killa chawpi hipami unguyta harkayta ushashka, chaymandami kunanpunlla kutin llankaykuna kallarirka. Ministerio de Salud kunanmanda waranga pichapatsa pruebakunatami rurashpa katinga, punjan añaw llawto unguyta charin mana charin yachangapa. Shinallata Ecuador pikatawka ungushkakuna tian, shupunllapi pichapatsak mirashka. Chusku waranga chuskupatsak pichachunga ungushkakuna. Ishkay patsak chuskuchunga ishkay wañushkakuna. Patsak chuskuchunga ungushkakuna hambina wasimanda ñayukshishka. Imbaburapi ishkay chunga shuk ungushkakuna. Ibarrapi chunga iskun. Otavalupi shuk. Atuntakipi shuk. Kayka Ministerio de Salud villaykunamanda mikan. Otavalupa villaykuna. Huachapunllapi sábado, Inti Punjapipash domingo, Otavalu hatuna ukukuna mana paskangachu. Awakimanda chaska punllakamanllami paskashka kanga. Shinapash mikunata randingapak rishpaka shuklla miyaymanda rinakan. Guanteswan mascarillawami rinakan. Otavalomanda Gad Municipal Rurajun, el mercado te visita. Chaymi mikuna hatukunawan yaktan chayangapak kan. Kay rurayka llaktapillatak mikunata randingapak ushachun, llaktamanda tarpukunapas chaypi kachun mikan. Kaynapunlla puyarupi shinallatak sindicato de choferes pipashmi rurashka. Shinami wakin kuskakunapi kashun nirka. Kotakachipa villaykuna. Atuntakimanda Kotakachiman ringapa ñan bicharin, shinami koe cantonal villachirka. Shinallata Kotakachiman yaykungapaka fumigashpalla antawakuna yaykuyta ushan. Gad Municipal insumos de bioseguridadta Kotakachipa llankak chapakunaman kararka. Wasimanda ama llukshipashunchik mashikuna, wasipi sakiripashunchik, ushashpaka yanapashunchik, Quichuashun tananajuy mikanchik, Quichuapi villachishpa, Aliwa Pazmiño mikapani, kayakaman mashikuna.